Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Rohingya News Arkan TV r torfóttu añí así Muhammad Shakir Arkani. Aziya onorar muúntu kissú zoruriya kúci loiyóre aiccí. Age Allar cúkuriya, ar baade añár viewer ókkolor cúkuriya. Bái, aindór muúntu aziya furan hotáre noiya goríyore aziya kúci zahir goijjúm. Faille bái ainde hotáre cúndor gorí cúruttu akéri foijjonto fúni zaiba. No farodde zodi óile ham horoze, yíanor mazé honó muckil nái. Bái ain, añárar hálot hontú hondila ói aiccé dé. Añárar hálotore hontú hondila gorí bodolaiyé dé Allah taala. Añárálla hondila goríyore, añárálla usila milaiyóre, añára Rohingya koumor sugór faní fusíbolla, ar Rohingya koumor fiçattú basaibólla, Rohingya koume bout din foijjonto fiça hádde endilla uggúa koum. Aziya e koumor átor mazé AK-47, e koumor átor mazé bidecí boro boro hátiyar ókkol, e koumor matár mazé bidecí helmet ókkol, Abu Ammar Jununir mehénnot loi, Abu Ammar Jununir kucíc loiyóre. Tóile endilla uggúa Abu Ammar Jununir sugór fanir fúçar añára honíkiye dam di no faijjúm. E Abu Ammar Jununiye añára Rohingya koumolla zoñle zoñle, fare fare sugór faní félaiye. Aijja e sugór faní añára honíkiye ek fúça sugór dam, sugór fúçar dam di no faijjúm. Añára Rohingya koume hondilla gorí zulum háilam de, e zulumottú aziya mokadde Bormaye hondilla goríyore kélana banaiye añárar ínor loi. Ehón dahá zadde ICJ mazé Bormar torfóttu ziín niki asami ókkol giyé, iíne abas uddá gom gorí kúli no faredde yían onorá beggúne dehór, añíyo dekír. Etolla hoité bái ain, añára Rohingya koumor nosib firile endilla gorí fire diya. Yá yó añára monore kuta haitta no goijjúm. Añárar Abu Ammar Jununi Arkanor zobinot nái. Añárar Abu Ammar Jununi ziyólot yíanolla bóli hoiyóre añára honíkiye dil mon cóñço no goijjúm. Ze Allaye añárálla usiladar milaiyóre, usiladar íbar loi, íbar kucíc loiyóre, mehénnot loiyóre, íbar siyasot loi añára Rohingya koumore aziya eddúrot tokka dainné, añáráre muúmikká ódode moidani zongor aiyóre, Arkanor zobinor mazé bouta garaiyóre, fura Rohingya koumore kuna kunattú dhak mari mari loi zaibói de, endilla uggúa hálot firiyóre aibó. Kiyólla hoité añára dil biri no accíl Arkanor zobinor mazé Rohingya koum hóde íbaye ekkán baiththá doñl loiyóre, gulai loiyóre duri faribó de yían. Kiyólla? Endilla hálot ókkol añáráre guzarai giyé, guzari giyói. Cúde fathir bol dahái dahái, fathir dóñk dahái dahái, añára Rohingya koumore zulum goijjé de. Ho bosór, ho bosór age óite dóri añára Rohingya koumottú fathi asé de, hátiyar dóri asé de. Añára onorá zodi gonto sailé, sára din bánna háiyore gona foribó. Zibá niki RSO tonzim hoó, íbaye. Aziya e RSO tonzime thaime thaime Bormar hókumotore bekar bekar gal maranor dara añára Rohingya koumore 2 rait 24 gónta fara diya baiye, 2 rait, macamaci murar bútore, zoñlor bútore kúli ana baiye. bála bála alem ókkol ek gatot mazé 10 zon 20 zon di diyóre mara faiyé RSO tonzime. Ar noóile noóile, óine noóile, óine no, yiánoré onora komentor mazé zanai diba. Zodi misá zodi ódde zodi óile. Añárar dhoóñr dhoóñr alem ókkol, dhoóñr dhoóñr mastor ókkol, ek gator mazé tarár áta gat kurai, taráre endilla ek gator mazé 20-50 zon, 20 zon, 30 zon, endilla endilla ek gator mazé di diyóre maijjé. Aziya endilla gorí jinosaid goijjé dé, iín fura duniyaiye sai no fare, fisottún sai faijjé. 25 Ogostor lóti cúru gorí fura duniyaiye sai faijjé. Aziya eçe kessú kessú maincé gal maredde, ICJ mazé Rohingya koumolla ARSA-lla bóli añáráre jinosaid goijjé bóli hoiyóre endilla goríyore gal marer. ARSA-lla bóli jinosaid goijjé dé no. ARSA-lla bóli fura duniyaiye ICJ foijjonto Rohingya koumor bisar giyé dé. Ekkiní gorí ziyán niki hotá undila gorí hoiyúwa, yían haçi loi agagura duñraiyó faille ducmon ókkole. Ín añára zani, añárar hotáttu ki hoibó dé, ki loibá dé, tuáñra ín añára zani. Mane, kiyá añára ARSA-re support gorí dé tolla, hotá uánoré haçi loiyóre e duñraiyó, e hoór yían. Hotá buzí faijjó né yían? Te etolla hoóidde, aziya Arakan Rohingya Salvation Army, ARSA, Rohingya koumolla Arkanor zobinor mazé ehón fúriyóre, uçíyore, mariyóre daháiye. Fura duniyaiye thottorai hafi uiththé dé Arakan Rohingya Salvation Army lla bóli. Ar Rohingya koumor bútottu iín hodin ki uiththé? No cúndor, no lamba, no baiththá, endilla leçeng geçeng hodin fuain uçíyore fura Arkanor mazé thottora fán goríyore, eén goríyore hámla keén gorí goilló. Eén hoói fura duniyaiye zehón buzí faijjé, fúni faijjé, tóiyore ICJ foijjonto Rohingya koumor jinosaidor bisar yían zaiyóre foóñiccé goi. Bormar hókumote kiskisai kiskisai hoiyé dé, añáráre maijjé dé, ARSA-ye, Rohingya koume añáráre maijjé dé, eén hoói hoó foijjé. Kiyá, misá hotár dheil boóut dhoilla bodhoilla goríyore, endilla gorí faça foré, yían olla bóli. Etolla hoóidde mor bazi ókkol, Rohingya koumor bútore ódode Allaye banaiyé dé, ódode mujahedor hándan ókkol fori tákkil. Ar endilla bála bála mujahed ókkolor nosol ókkol Arkanor zobinor mazé fori accíl. Sóiyi ham goríya, sóiyi leidhar no accíl dé tolla Arkanor zobinor mazé Rohingya koume jinosaid háiye dé, zulum háiye dé. Ehón zehón bála ham goríya, bála buzóiya, bála political goríya, Arkanor zobinor mazé ehón góli giyé goi. Rohingya koumor ziín niki bála bála hándan maincór fuain ókkol accíl, bála bála maincór fuain ókkol accíl, mujahedor nosol ókkol ziín niki accíl, iín beggún furafuri mujahed boni giyé goi, mujahedor sófot mazé boi tíyai giyói. Te yíanolla bóli aññí Rohingya koumore e hotágan hoibólla saidde barbar, añára zeduggún niki Rohingya koum así dec bidecót, nizor decór yadgiri nofoóraiyum, nizor decór azadir hotá nofoóraiyum. Zeén gorí fari eén gorí nizor azadir decór hóbor yían, yadgiri yían, kucíc yíanor mazé añára beggún tákiyum. Añára zodi éntu zodi dure zaidde zodi óile, Allaye kal kiyamotor maçor mazé añáre adde tuáñre foila cúrur bisar añáráre goríbo. Zodi faródde zodi óile, añára zodi zai nofaridde zodi óile, gorí nofaridde zodi óile, male doulote moidanor fóuji ókkolóre zeddúr gorí fari, eddúr añára goríbolla fottí ekzon toiyari táa foribó. Ek thiañ fari, añc thiañ nofari. Ar zodi yíano zodi nofaridde zodi óile, fañs ottó nomásor mazé fañsbar dua goijjúm, Arkanor Rohingyar freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr commander ókkolólla, amir ókkolólla, beggúnolla. Ar añára fottí ek thaimor mazé zeén niki Bangladecór muhajir kemot gura gura masum ókkole, beguna ókkole, ar kissú kissú mastor ókkole, kissú kissú alem ókkole, kissú kissú amam ókkole, ziín niki banner dóri dóri ar video-r sáte, audio-r sáte Bangladecóre request gorór, añárar zibá niki Arkanor hero, Rohingya koumor leader, Arakan Rohingya Salvation Armyr amir, ar zedún niki amiror fúañti asé, murubbi ókkol, commander ókkol, yar age age ziín niki ARSA-r commander ókkol dóriyóre Arkanor zobinottún beraitó aiccé, dabai goittó aiccé, sútit aiccé, endilla endilla ziín niki dóriyóre Bangladecór mazé raikké, iín beggúnoré rehái dibálla añára fottí ekzone zentú fari entú, holome fari, gale fari, rote fari, bole fari, zeéngorí fari eéngorí Bangladecóre request gorát tákiyum. Añára zodi yían zodi faridde zodi óile, incállah taala añára Arkanor zobinor kamiyabiré zoldittú zoldi añára faiyum. Ar Bangladecór zelhánar mazé asé de íinottú zodi deri ódde zodi óile, añárattúno ekthú ekthú deri óibo de yían dahá za. Foila cúrur hotá, ítara zodi rehái zodi zoldi fadde zodi óile, añára yó zoldi Arkanor zobinor azadi lot faiyum. Zodi faridde zodi óile, añára ze zentú fari entú Arkanor zobinor hók zodi, azadi zodi zoldittú zoldi faite mone hoilé, añárattú Bangladecór hókumotoré, Bangladecór pablik ókkoloré foót dóri fari, átot dóri fari, añárar Arakan Rohingya Salvation Armyr zedún niki commander ókkol, amir ókkol asé, iín beggúnoré rehái dibálla añárattú fottí ekzonottú sual gorá foribó. Añára zodi sual gorí faridde zodi óile, incállah taala añárar sual yíanoré ítara rob nogoríbo, hámaka rehái goríbo. Toi yíanolla bóli hoóidde mor báiyain, fura duniyair muúntu soó, aziya Rohingya koumor nam ze dóre te viral. Rohingya koumor freedom fighter, Arakan Rohingya Salvation Armyr nam ze lo, ze decór lo, e decór mazé viral. Ar Arakan Rohingya Salvation Armyr amiror ze uggúa decór, ze decór óibo, ze nam dóribo, te viral. Onora soó. Kiyá? Allah taala tarár uore endilla rahámot ókkol, tarár uore endilla hádok ókkol diyóre raikké de tolla fura duniyaiye video yíanoré, hotá yíanoré analyze gorí saá. Toi yíanolla bóli hoiyúm, aññí mor báiyain, onora añára dekkí, ICJ mazé Bormar kessú media ókkole hoto dhilla hotá hoór. Ar héntu giyé de íine hondilla gorí fóñçor óiye hotá fúni Gambiyar añárar zibá niki Rohingya koumor ukil asé, íbar hotá fúni ar Rohingya koumor hálot ókkol dekí hondilla goríyore roiyé de onora sóge dekó. Yíanolla bóli aññí Rohingya koumor hañsé yián hoiyúm, foila cúrut añárattún RSO hoó de íba añára Rohingya koumor namor mazé rai no faribá. Ar Rohingya koumor dilor mazé RSO hoó de íba rai no faribá. Kiyólla? Rohingya koumor namor mazé zodi, Arkanor mazé zodi RSO namor logo tákile, RSO zodi tákile, hámaka Rohingya koum genocide ottú alok ói no faribó. RSO óiye de ettór beiman munafek añára Rohingya koumolla bóli. Aijja ítara saito bóli, ítara zeddúr niki powerful óil, e powerful ín loiyóre añára Rohingya koumor hókore etodine loiyóre añára uggúa azadi ola endilla koum boni faittám. Aijja ítara yían no sai, Bormar hókumot loi agreement gorí ítara hátiyar no fúçaibo buli, honó fathi uiththó no dibo buli hoói. Ítara agreement gorí raikké de tolla, aziya ítara Ruáingga koum loiyóre mori zaile zoggói, fuçi zaile zoggói, beimani gorát asé. Te yíanolla buli hoóidde mor báiyain, mor Ruáingga koum ókkol, añárar zati báiyain, añárattú hámaka Arkanor zobinot e Ruáingga koumor boutaré urai diyóre Ruáingga koumor azadi luwa foribó. Añára fottí ekzone azadir acá loiyóre añára fottí ekzone ham goríyum buli añí acá gorí. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ar bidiyóre saiyé de yíanolla beca beci cúkuriya. Ar montú noya noya bidiyo ókkol saité mone hoilé añárar cenelore subscribe, like, share ókkol goríyóre rakíba.